Hari ini aku mau makan pir. Halo teman-teman, dia warna pirnya ini warnanya keren banget atau warnanya putih, coba kelihatan banget sih. Makan deh. Nyam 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 nyam. Enak. Batu. Ya, bentar. Makanya ini sama putih itu warnanya krim. Dan lebih kelihatan. Emang buka aja. Nah kan tuh sampai buah-buahan. Dan ke belakang. Oke. Air. Bir lagi. Bir 40 mama. Cepet. Udah dulu ya guys, aku udah kenyang. Bye bye.